Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Mosion blam kont Speaker Adrien Duval pa'nn tenir dan Lasanble Nasional yer. Premie Minis inn dir ki sa mosion la infonde ek inzistifie, so eleksion ti legal. Mosion blam kont Speaker Adrien Duval ti o sant diskision pandan enn konferans de pres anime par bann manm gouvernman. Selon Soodesh Callichurn, Deputy Speaker ti definir bann paramet de sa bann deba la e ki pa'nn finn respekte par lider lopozision. Finn remark bann alg dan laplaz Mont Choisy sa bann dernie zour la, sa invazion la se enn rezilta ekse bann nitriman dan delo. Ek lor plan internasional, Prezidant Lind an vizit ofisiel dan Fidji, li'nn adres a parlman akot li finn koz lor bann lien bilateral ant sa de pei la. Madam, misie, bonswar. Mosion blam kont Speaker Adrien Duval pa'nn tenir dan Lasanble Nasional, li pa'nn finn segonde par enn lot manm dan lemisikl. 11 parlmanter finn intervenir pandan lanwit lor sa mosion la ki finn prezante par lider lopozision. Premie Minis inn intervenir apre minwi. Li'nn dir ki sa mosion la li infonde ek inzistifie. Sef gouvernman inn salie inparsialite Adrien Duval ek li'nn dir ki so eleksion ti legal. Li finn osi deplor labsans de sertin manm lopozision pandan bann deba otour sa mosion la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn intervenir apre minwi lor mosion de blam kont Speaker. Li finn dir ki sa mosion la, li napa ena so rezon det, li san fondman e li napena okenn zistifikasion. Li finn salie linparsialite nouvo Speaker e li finn dir ki eleksion Adrien Duval finn fer an tout legalite ek an konformite avek bann dispozision konstitision ek bann standing orders, don li finn sit bann kloz. If this motion is on the order paper for today's sitting, it is because I, as Leader of the House, wanted this motion to be debated as early as possible, so as to call the bluff of the Labour, MMM, ND opposition. L'opposition croyait que cette motion de blâme n'allait pas être débattue. Elle aurait alors accusé le gouvernement de fuite en avant. Mais c'était mal me connaître. Sef gouvernman finn sit bann propo de ansien Speaker ki, selon li, finn konfirm ki bann kondision finn respekte pou sa eleksion la. Li finn osi dir ki de lezot Speaker finn eli sou mem prosedir. Monsieur Kailash Prayag a déclaré, et je cite, « Les dispositions de la Constitution ont été respectées pour élire Adrien Duval comme Speaker de l'Assemblée nationale. » Monsieur Razack Peeroo a déclaré, et je cite, « Tout s'est déroulé selon les procédures établies et il ne faut pas politiser cette nomination pour des raisons inutiles. » Fin de citation. En 1987, sous le Prime Ministership de Sir Anerood Jugnauth, les mêmes procédures avaient été adoptées pour élire Iswardeo Seetaram au poste de Speaker, en remplacement d'Ajay Daby. Situation identique en 1996 pour l'élection de Sir Ramesh Deolall au poste de Speaker. Premie Minis finn par ayer deplor labsans sertin manm lopozision pandan bann deba, notaman Richard Duval, Khushal Lobine, Paul Bérenger ek Ritesh Ramphal. J'ai noté depuis ce matin l'absence des deux députés, l'honorable Richard Duval, l'honorable Khushal Lobine, de la Chambre. Même pas présents pour soutenir cette opposition. Pour moi, c'est déjà une fissure. Where is Honourable Paul Raymond Bérenger? Hein? A motion of no confidence against the Speaker? We would have expected Honourable Paul Bérenger not only to be present, Mr. Deputy Speaker, sir, but to be, I mean, to participate, to speak in favour of the motion. What he has done, you know what he has done? Il a amené cette opposition à l'abattoir. He was protesting here. We saw it live and direct. And he was the leader in front, and the rest were, some were a bit shy. On that day, he was leading la meute, et aujourd'hui, il est absent. Il est clair que le Parti travailliste s'est laissé emporter par la furie du MMM et de son leader Paul Raymond Bérenger, qui trouvaient illégale l'élection d'Adrien Duval. Tels des suiveurs aveuglés par l'obsession de tout opposer. Enn diskour danviron 45 minit par Premie Minis avan ki lider lopozision Arvin Boolell rezim bann deba lor sa mosion la. Xavier-Luc Duval, dan so intervansion yer, inn dir ki malgre bann atak ki finn gagne, Speaker pou kontigne swiv so mision. Li'nn dir ki Premie Minis zame finn inpoz kit kondision a so nominasion. Xavier-Luc Duval finn osi dir ki enn zenn Speaker pe fer so devwar bien. Mr. Deputy Speaker, I'm going to be so cool, you won't believe it. The new Speaker has brought a breath of fresh air, like it or not. That is a fact. And the people of Mauritius realize that. The Prime Minister, to his credit, never put any conditions to the appointment of the Speaker, Mr. Deputy Speaker, sir. To his credit, I must admit that I was myself surprised by this. He did not, and I have the greatest respect, greater respect. Drawing of lots. What have we not seen in the press? That the drawing of lots, that was the clerk, the old Speaker were messing around with the venerable questions of the honourable members. And he changed it overnight. From now on, it's all clear cut like before. The honourable leader of the opposition is a champion of having, and very undignified champion of having his press conferences by Victoria statue. And the new deputy, the new Speaker, thinking not of him, but of the decorum of the House, because of the decorum of the House, there should be back to where we were before. Even though you are attacking him, calamitous attacks, his greatest of mind, use the committee room. The third thing, members who have been named, and so I've never been named since the election. But hey, I'll come to some members who have been named so many times, and now can have access to the premises, park their cars, use the library, and I doubt if they ever use the library, but use the library if they want. Okay. Now, questions on local authorities. It's dubious whether it should be or not allowed. But again, in a spirit of goodwill, let the honourable minister answer questions. And of course, Parliament needs to be brought into the new era, Mr. Speaker, and so bring AI, use of AI, to automatically translate what we are saying into French, into English for the start. Bring AI so that people can question, like you go on ChatGPT and you question, "What is this, what is that?" And you can go and question, "How is a motion prepared?" Et cetera. So, Mr. Speaker, these are things. And, Mr. Speaker, he has given additional time for PNQs. Even useless PNQs are given additional time now. Are given additional time. He never makes any point. He never gets any point across. But they are given additional time to make a fool of himself. It is also a truth, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, I'll finish with this, Mr. Speaker, sir, just to say that people are attacking, and I will say this, I hope that Honourable Speaker is listening. People are attacking the Speaker not because he's incompetent, not because he's lazy, not because he cannot do the job, but precisely the opposite. Because they fear him. They fear that he will be too good for the job. They fear that he may affect their electoral chances. And they are willing to go to any step, down in the gutter if they need to, just to protect their ambition to become some sort of government in the future, and we need to make sure that this doesn't happen, Mr. Deputy Speaker, sir. Mosion de blam ki finn inskrir par lider lopozision finn apesanti lor indepandans ek inparsialite ki akonpagn fonksion prezidan parlman. 11 parlmanter finn exprim zot lor sa mosion la. Seans parlmanter inn fini 2 er dimatin. Bann travo finn azourne pou mardi 15 oktob, 11 er 30. Mosion blam kont Speaker Adrien Duval ti o sant diskision pandan enn konferans de pres anime par minis Soodesh Callichurn ek Chief Whip Kavi Doolub. Soodesh Callichurn inn fer raple ki Deputy Speaker Zahid Nazoorally ti definir bann paramet de sa bann deba la ek ki pa'nn finn respekte par lider lopozision. Bann manm lopozision pa'nn finn soutenir sa mosion la avek bann argiman konkre. Pandan bann deba yer swar lor mosion de blam kont Speaker Adrien Duval, Deputy Speaker Zahid Nazoorally finn bizin intervenir plizier fwa, parski bann argiman ki bann manm lopozision ti pe amene pa ti pe soutenir sa mosion la, selon minis Soodesh Callichurn. Le lider lopozision, li al andeor kad. Li dir sertin bann zafer ki pena sans, kot li pa kapav vinn prouve. Li vinn dir ki, en étant le Speaker de l'Assemblée, le Speaker ti bizin koumsi montre so inparsialite, so lindepandans. E ki pe repros o Speaker, li'nn atenn enn konpetision sportif dan la sirkonskripsion nimero 6, akote de enn eli, enn minis, Sanjeev Ramdhany, e osi bann lezot personn. Me yer, dan larepons ki minis Sanjeev Ramdhany finn done, li'nn dir ki ti ena osi bann manm de lopozision ki ti prezan. Lider lopozision prezant enn mosion. Manm so prop parti bizin vot mosion. Bann manm Parti Travayis, MMM, pa soutenir lider de lopozision dan so demars. Pena okenn solidarite. La moindre des choses, la moindre des choses, ti bizin ena enn dimoun ki second the motion. Pa finn ena li. Absans plizier manm lot kote lasam pandan bann deba, li indike ki lopozision li fragmante, selon Chief Whip Kavi Doolub. Pour la énième fois, le leader du MMM pa prezan dan parlman yer. Kan le Speaker Adrien Duval ti pe pret serman, il était le premier à lead so troup pou skann ilegal, antikonstitisionel, tou le brouhaha ki zot finn kre sa zour la. Le nouvo Speaker finn retablir pa mal de soz ki zot mem zot ti pe demande il y a quelque temps de cela. Lamanier ki zot inn konport zot kouma bann vwayou, mo tante pou dir se enn lopozision danzere. A enn kestion lapres, minis Callichurn finn osi komant mosion de blam ki finn depoze par lider PMSD kont lider lopozision. Li finn dir ki Xavier Luc Duval finn azir antan ki manm lopozision. O Komiser Lind inn zwenn nouvo Speaker Adrien Duval azordi. Nandini Singla inn felisit Speaker pou so nouvo fonksion, enn vizit ki temwagn soutien Lind a Moris pou ranforsman bann lien bilateral. Of what the Constitution provides, and the standing orders and of crisis. 7 years old. Thank you. Thank you so much. Finn remark bann alg dan laplaz Mont Choisy sa bann dernie zour la. Proliferasion bann alg pe sisit bann interogasion. Sa invazion la, se enn rezilta exe bann nitriman dan delo. Laplaz Mont Choisy ranpli avek bann alg ver depi wikenn. Boukou dimoun pe interoz zot lor sa fenomenn la. À la plage de Mont Choisy, qu'il y a beaucoup d'algues tout près de la côte. Alors, moi, je pense que pour n'importe qui veut aller toucher l'eau ou aller nager, tout ça, c'est un peu difficile parce qu'on n'a pas accès facile. Vandredi, samdi, gomon ti mont boukou, me nou pa pran kont, nou dir, bon, kapav dimans li pou diminie. Be kan nou vini lindi gramatin boner, mo trouve gomon ti a la oter kot nou ete isi mem la. Mo ena plis ki 70 an. Be mo vinn souvan Choisy isi, me premie fwa mo trouv alg koumsa, sa kantite la. Dokter Nadeem Nazurally explike ki pa premie fwa ki sa arive dan Moris. Sa proliferasion alg la inn arive akoz bann exe nitriman dan delo. Nou bizin konpran ki se pa la premie fwa ki nou ena sa a Moris. A Belmar, Palma osi, nou ena li ase souvan. Pou mwa, pou premie fwa, mo trouv enn amount otan seaweed bloom ki nou occur a Mont Choisy. Laba, li petet relie avek bann underground water ki pe vini, pe rant dan lamer, ki pe amenn bann nitriman. Li osi petet avek bann resan devlopman, sa osi li kapav vinn koz bann kanalizasion delo ki pe sorti lor later pe vinn dan lamer, ki pe amenn sa bann nitriman la. E biensir, li pa enn fenomenn ki pe ariv zis a Moris, li relie avek sanzman klimatik. Kan nou dir sanzman klimatik, se par rapor o sanzman kouran delo, sanzman tanperatir delo pe vinn pli so, li vinn so pli vit, alor li ed sa bann seaweed la pous pli vit, avek lapwi sa bann nitriman la ki pe vinn depi later pe rant dan lamer, e sa li koz sa polision la. Mintnan, an limem, li pa enn danze, seaweed, li pa enn danze pou et imin. Sa bann alg la pa toksik, me kan zot dekonpoze, zot kapav ena enn lefe negatif lor nou. Se pou sa ki Beach Authority pe fer netwayaz pou ki bann aktivite repran alanormal. Malaysia Airlines ek Air Mauritius inn reaktiv zot partenaria partaz ki pou permet toulede konpagni propoz zot bann klian bann destinasion ki zot pa pe deservi pou linstan, enn kominike ki finn emet yer. Bann prodwi ki pre pou expire vande a mwatie pri ou enn pri redwi. Se enn stratezi ki boukou bann komersan swazir pou vann bann prodwi la pli vit. Kifer sa bann komersan la adopte sa stratezi la? Bann eleman repons dan reportaz 19h30. Lor plan internasional, Prezidant Lind Droupadi Murmu, aktielman an vizit ofisiel dan Fiji, li'nn adres sa parlman akot li finn koz lor bann lien bilateral ant sa de pei la. Li finn osi exprim so volonte pou asosie Lind a Fiji pou enn lavenir plis rezilian dan plizier sekter. Nou get aster la nouvel letan. Aswar letan pou mi kouver ek demin matin letan pou niaze dan lest, sid ek lor bann oter pou ena lapli. Demin apremidi letan pou zoli. Soley pe leve 6h36 ek kouse soley 17h54. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.